Tini chwng busi thai, chini kami amchaio phaikha hinkhe BJP ni neta rok nini nok tangwi rwnai, rega tangrwya, bura buri bata tangwi rwnai, omo hai rok khe sikri tongphai. Sikri ma bai vote pass wngya hai si. Tabuk June mase 30 tarikh ni bising khe village committee chini under o phai painai. Tini village committee, somosto village committee Killa ni thung Tipra Motha ni kobjao phainai. Nirok bahai khe nok tanai aphuru, nirok kuno dino nok tamaya. Ar jara tabuk BJP o tongnai, borok no bo ang khorang kotor bai sawi tongo je nirok bo khwnawi nadi, kuno dino borok BJP rok nirok ni nok no tangwi manglak. Bura buri bata tak tongmani nogo tangwi manglak. Rega bo tangmaya khai manglak. Karon chini ADC village committee phaikhe chwng si dokhol khai painai. Chini BAC chairman wngnai, zonal chairman wngnai, sub zonal chairman wngnai, ADC chini dokholo tongnai. Bahai khe tangmanai. Tini borok kese nichito 100% chenai hinwi siwi no. Tini chini YTF ni leader chini nogo thangwi handmade bomb perwnani chesta khaio. Chini leader ni nogo thangwi perwnani chesta khaio. Ang jotoni bwskango sanani muchungo, jodi chini omo hamjakmani bisingtwi Tiprasa bai Tiprasa chwng violence naiya, walaimung naiya, chwng Tiprasa si first, party first ya, hani bang chwng borok bai tabuk siring siring tongmani no jodi durbolota hwnwi uansuk kha hinkhe BJP ni bul wngnai hai si. Wansani culture si omo. Vote gana hwnkhe bulai toklai khailaimani bomb perolai lama kasui toklaina omo wansani culture. Chini Killa amchaio chwng kuno mote bono asroi rwya mangnai. Ang civil society ni thani bo koboknani muchungo. Chwng party khailai phano chwng Tiprasa luku kaisa church kaisa o chwng ma tongbaio. Chwng thansa khe oro jaga church o thangwi pray khailaio, luku o thangwi kaham haya lukuni kok salaio. A jaga o jodi tabuk vote ni bwskango chini Tipra Mothani worker rokno thangwi, leaders rokno thangwi homki domki roha hinkhe, violence khaikha hinkhe, borokno civil society jobab rwnai hai si. Chini Tipra Motha bo chwng sri sri tonglak. Borok bai bujagwi sikrijagwi mai khe tonglak. Borok ni oro borok si kwrwi. Tini candidate ni nogo 15 jona, 20 jona daily chok nunglaiwi chini Tipra Motha ni leader rokno horo horo thangwi sikrimani bondo ma khainai. Chwng tabuk jora santi priyo borok. Chini Maharaja chwngno sao, hamjakmani se phwrwngo, naisremani phwrwngya. Tini hani bagwi ang sanani muchungo, omo je dui dui bar tabuk chesta khaimani bondo khainani wngthung, mwthakthung, ang norokno request bo khaio, warning bo rwo hai se. Ma mwthaknai. Tini chwng chini bubagra netritwe chini Tiprasa adhikar ni bagwi si chwng fight khainai. Nirok chini nogo thangwi sikrinai, aswk sahos tongkha hinkhe nini adhikar ni bagwi thangwi kok saidi. Land rights ma rwnai, chwngno ADC o empowerment ma rwnai, thangwi saidi, aro jaga hinkhe saimaya. Je borok chini bagwi kasui tongnai, borok hinkhe nwng kok samaya. Je borok Tiprasa ni bagwi fight khainai, bono hinkhe kok samo. Tini chini bubagra twma saba land rights ni beparo chwngno hani adhikar, hani adhikar jephru phru sao. Tini borok ni hinkhe phatar hani phai.